Ayan, sebut harum manis. Harum kan? Lebih. Oke. Amin. Wah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, bertemu lagi di channelnya Aden Fakat. Nah, kali ini kita akan mukbang ini guys, cemilan masa kini, yaitu baklor, martabak telur. Tapi martabaknya dalamnya itu pakai bihun sama apa? Keju, bumbu asin ya, dan bumbu balado ya guys. Nah, itu dia. Oke, sebelum kita makan, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Amin. Ya guys, ini jumlahnya ada 10 ya. 10 biji, 10 gorengan baklor. Oke. Langsung saja, nggak pakai lama. Sikat, dah lapar nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dia tuh. Dan dalam seperti ini guys. Nah. Oke. Yang abang-abang kemarin tuh bikin. Bukan abang-abang sih, kakak saya. Bismillah. Enak. Mantap ya. Si panas. Oh, biasanya masih hangat kok. Dalamnya pakai Aida juga ya. Mantap. Kalau pegang hangat sih. Hangat.
Aku udah habis 3. Habis 2 ya. Oh, 2 sama ini tuh, ini 5 lagi. Pas 10. Oke, yang keempat. Mantap. Mantap. Enak banget. Oke. Keenam. Makan malam. Makan malam. Pedas ya, lama kelamaan. Soalnya dari aidanya. Aku minum dulu.
Mantap. Mantap. Wah, gitu kalau makan katanya. Pegal nggak? Pegal nggak? Di sini pegal yang gini. Oke guys, makanannya udah habis nih. Duh, pengen lagi tapi nggak ada lagi. Tapi udah kenyang sih, alhamdulillah. Saya habis 6 dan istri saya habis 4. Alhamdulillah makan malam kali ini kenyang dan bobok nyenyak kayaknya gitu. Oke guys, kayaknya cukup sampai di sini videonya. Jangan lupa like dan subscribe di channel Aden Fakot. Semoga kalian sehat selalu, dipanjangkan umurnya dan dimudahkan rezekinya. Amin. Oke guys, see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.